Í þessu dæmi ætlum við að byrja því að finna stikaform beinna línu og síðan ætlum við að athuga hvort að punkturinn 3,4,5 sé á þessari tilteknu línu. Ok, við skulum að byrja því að finna stikaformið. Línan heitir L og við setjum þá inn í stikaformið x-ið er jafnt og x-nit punktsins sem er 2 pluss x-nit stefnuvektorsins sinnum t, það er þá 1 sinnum t sem að gefur okkur bara 1t. Y-ið fer þá sjáum að punkturinn hefur nitin y-nitið í punktunum er 0, þannig að þá kemur 0 eða ekki, og y-nit stefnuvektorsins er 3, þannig að y er bara jafnt og 3 t, við hefum getið sagt 0 pluss 3 t, en við þurfum ekki að skrifa 0-ið, og svo er seturnitið og það er þá seturnit punktsins sem er 3 pluss seturnit vektorsins sem er 2, þannig að við fáum 2t. Ok, þá höfum við fundið stikaformið sem er x jafnt og 2 pluss t, y er jafnt og 3t og z er jafnt og 3 pluss 2t. Nú ætlum við að kanna hvort að punkturinn 3,5 sé á L. Ok, við skulum fyrst skoða x-nitið. Ef að þessi punktur er á L, þá er x-ið, við ætlum að finna þann stika sem að gefur okkur x-ið jafnt og 3, við fáum 3 er jafnt og 2 pluss t og við sjáum að það er augljóst þá að t hlýtur að vera jafnt og 1. Ok, nú ætlum við að setja þetta t inn í fyrir y-ið og fyrir setu og við sjáum strax að ef við setjum 1 inn í staðin fyrir t í y-stikanum, þá fáum við hérna, segjum bara hérna, þá er y jafnt og 3 og zeta jafnt og 3 pluss 2 sem er 5. Þannig að við fáum með stikin 1, stikin t jafnt og 1 gefur okkur punktinn 3,5, en það er ekki en ekki 3,4,5, svo að 3,4,5 er ekki á L. Við sem sagt fundum stikan, ok, ef að punkturinn er á L, þá skoðum við fyrst tökum til dæmis bara x-nitið, x-nitið í punktinum er 3, ok, við ætlum að finna þá hvaða stiki gefur okkur 3 og við sjáum að ef að x-nitið er 3, þá þarf stikin að vera 1, það sé t jafnt og 1, og við prófum að setja, og ef að þessi punktur er samt á línunni, þá eigum að fá y-nitið 4 með því að setja 1 í staðinn fyrir t og seturnitið 5, en þegar við setjum 1 inn í staðinn fyrir t og reiknum út y, þá fáum við að y er 3 en ekki 4, þannig að 3,4,5 er ekki á línunni L. Nú næst ætlum við að finna skurðpunkt í setu línunar og línunar L. Nú í seta sléttan er mengi allra punktar sem hefur x-nitið 0. Við skulum setja í seta sléttan
hefur x hniti jafnt og 0. Ok, og þá getum við bara að byrja á því að reikna út. Þá getum við byrjum á því að finna hvaða gildi á t gefur okkur x hniti 0. Við fáum þá að 0 er jafnt og 2 pluss t og við sjáum að t er jafnt og mínus 2. Ok, nú við vitum þá að stekin er mínus 2 og þá setjum við hann inn í fyrir x, y og setu. Þá fáum við samt að y er jafnt og 3 sinnum mínus 2 sem að gefur okkur mínus 6 og setan er þá jafnt og 3 pluss 2 sinnum mínus 2 eða 3 mínus 4 sem er mínus 1. Og þá veitum við að skurðpunktur L við y seta sléttuna er þá 0, y var mínus 6, mínus 1. Að þessi punktur er þá skurðpunktur L við y seta sléttuna. Þá höfum